Sungtinero kaisa kubui kothar toke abo o film no shooting ongoi tongo Mia ni simi Mia 9 tarik Desember 2023 tei tini 10 tarik Desember 2023 जों tini bo mo toke ni shooting khlaina thangoi tongo ओमफ्राय mo toke no angno suikya tei angno direction no gano loba hangkai jotom siniwo ani mungkai Bimal Debroma tabo bang heroine je naika bono selection kai nahaka tei ani yagra phasingwa asukjak te khoroksa side heroine bin mung hangkai Tuisiri Debroma tei ani yakse phasingwa asukjak bin mung hangkai Minoti Debroma bono no jaga heroine ni rule lijaka ang tabu Minoti no sungnai bo ani mo kubui ko thatoke mo film khaitani bomo haike mo film no jai ke charinan bagai khawo chong khawo kisa saikna rinan bagai kisa koyu Ulen hambai sar Bimal Debroma lobano o kubui ko thar film wa ano nai kini bagai select khema ni bagai nge boje ano to nugui no select khai kena je bahai ke khaima dai hinge boje select khaima tar dum no ang bo try kheni one kaham khaina ni bagai o film no gai bela khai hambai te kha hum ya pharo bo sai tok nai chin mo film no kaham khai khainan bagai te khorok sa ni yagra gala bin mung khai Tuisri bun mung khai Minoti gai tabu Tuisri no koinai bomo film no khainan bagai bahai ke bin bukhawo sai tok mung phainai abo sai khanarin bagai ang bonok koi Belanya hamai maru jing sar Bimal lobana o film buana sani sima bagai Kai nung butikhe mo film no charina nai mana khawo chongkha asuk to ang kaham kai maya hapano sai to bin nai yang jiani kaham kai khaina jak khaini Kai borok bongni bukhani kok sai khana rekha sini heroine Minoti bobo sai khana rekha tei side heroine Tuisri bobo sai khana rekha kai bongni je khani kok samani au borok bo sai tok nai mo film no tebo kaham kai tebo da hamri mano nai sai tok nai ang bo direction teb kaham kai khaina bagai sai tok nai mo film ni main role longkha chini borodok sini sarai bosa ni sikla sikli phanangkha sini drugs jogo kobol kha tei buma bu phano mani ya suki yang baikha abo bahai ke mani jong phunungman tei kailai bolai yang mani abo bo chini rule kri kha chini amchai eba chini somajo aboni kaham kai tabuk khlaijak yang nai thanga kailai bolai nini khalai bilai phanong thung jasa phanong thung buma bu pha kok surui jong bosabuti rokno kaima rok ojorabo aborok mani jakliya aboni kaisa jong message dinai tei drugs salai mani aboni bo message of film ongjaknai cherai khonai rok butikhe buma bu phano kok khna mani aboni message ongnai tei hingkai serai phurun simi bosabuti no bahai ke bono pusiui butui khai cherai ni simi kok khnari tui phaiman aboni ulose cherai rok kahamong phayu hingkai abono norok arul khaina thangtani butui haike nong ni bukhawo tam hai wan sunang to story nok khanari kha tabu sala tam khai khlainai no story doneng no kaham ngai hingkai arul khlainan bagai norok butui haike bukhawo chongjak kha bosat tong thukang khaina ni bagai je o kaham mane hamyang tongma ni no je kaham be khurungai ni obo bagai tong thukang no hingkai sadinonggo abo noi ko je hamyang to mani omo klai nugui jituno kaham ngai bagai ono nugui tong hokake tong ta hingkai kok asuk kolok khailia au chung sai tok nai
जोंहाबो साक्सेस रिमाया हाइफानो बरकनो किसा मेसेज रिनाय माने बुतैखाय बसकां जिनि थिनाङाव चेराय खनार बाहायखाय बसकाङाव आगबै थानाय म फिल्म नायै माने सोलोंथाइनो किसा जों वानसगै मथैखे स्टोरी स्नामगा आं ओंखाय आबानो कक कलक खालिया मोसुकतैनो ककनो मथाकनाय आं बरकनो हामबाय तै जतननो चिनि हास्तेनि त्रिपुरा हास्तेनि बरकनो जतन माने जों बाहायखाय थाङै दङैमान आबनि मेसेज तै सामा जाया नरक नायदि जों आपडेट थानाय सिनेमा फिल्म जतननो त्रिपुरानि जत लोगरकनो खाका हम याफारै अरनो कक मथाक जाखा जतननो खुलुमका